Tua naosen imu u chu mi atamjo in ama hi thilha sanga apeng sol a, anu le apan chonset hilou le phatthei louna changa, Satan in asapsetna hilou le thilha in abol hilou le thilha chapang ahi tia mi tampin asei mai thei u ahin. Hinlah keima gagel dan in vang Pathen vangboh achanna khat hinte tin kagel e. Leiset hinkho jenga jong hi genthei le hahsatna tampi kithoh jin, hinla hiche chapang nu banga hi genthei hahsatna thoh sang i um nai diuvin katahsan poi. Ajeh chu ama hi alim ivet jongle athengsel a chun keima jeng jong kamu masat chun kaki acha jengin, hitobanga mihem hi leiset a um ding ti jong chu kana gingcha pon. Ama hi mi tampi in amuda in, ama hi alien ahi e, thilha ahi e, tin ana hou nom pouvin, hijeh chun anu hin acha jeh a hi genthei ichanpi a ana thoh u ham ti ho jong chu isei ding u ahi. Anu jeng jong naosen hi aneo lai chun ana kicha jin, ana tham ngam be ji pon, hinla phat ache che in ahile aman jong achanu chu ahung kingam sungpi in alungset in angailu tai. Nute ngailutna hi ichan a kiphamo henlang, ichan a setna kibol jeng jongle achaina le eingailu ji thotho e kiti hi ama hinkho jenga jong mudoh thei ahi e. Numeinu jong hin hiche naosen ahin nei chun, ajipa jong chun nao ahung penpen chun acha hon chu ave in ahile akicha lheh jengin, ajinu koma hi, hiche tobang cha hi keiin kanei khapoi, hiche cha hi hoilai nalah ham? Thilhate cha ahi bouve, chenlang thilha ho koma chun gale thah intin, ajinu chu hiti chun ahouse e. Ajeh chu amanin cha anei hon a chu acha dang hon ho chu hiti tobanga hi ana peng pon ahi. Hijeh chun anu hi ajipa toh jong chengkhom theilouva hinkho amangin, tuni chan geiya hi achanga hin genthei hahsatna tampi athoh e. Naosen anei chung chun ama jeng jong alung akidongin akicha in Pathen pa koma, ipi dinga hichan geiya genthei hahsatna neithohsah ham tin complain pou abol jin, ama kom avela um sopi u le nao jeng ho jong chun ama hi ana mu nom pouvin, ana vet nom ji pouvin, hinlah phat ache che in ahile aman jong Pathen in hiti hi kachan dinga lom eipeh ahi tin ana nomin naosen chu phatecha ahin kisin tai. Naosen jong chu genthei hahsatna athohna tampi um hintin, hiti hi asun ajanin akap kap jing jin, ahoilai na ham, ahoilai dangchah ham ti jong seithei louva akaka ji chu ivet le lungset um lheh jengin, kisei thei henlang, akiphin thei beh hile lungmon um lheh jeng ding ahi, gentheina tampi um jeng jongle. Amaho aumnau akhomin u hi ahile Fazili Village akitin, phat masa a chu amaho hi city a ana cheng uva ahin, hinla kimanchah dan naosen hiti ahung boi phatnin, city sunga mipi ho le in umna ho jeng chun amaho hi amu nom lou phat u chun, hiti hi amaho hi thinglhang kho a ahung pennau, ahung seiletnauva chu le kichon kit uva ahi. City a kona gamlat dan jong chu 100 miles lang ahi e, amaho thinglhang kho hi. Chinu hin aneo laiya kona chu normal tah a ahung khanglen in, normal tah a ji aneiyin, ajipa toh jong chun akicheng lhonin, hinkho nomtah a amang lhonin, cha jong ni lang thum lang anei lhonin, hinlah hitia cha anei lhon ho chu adang jouse chu phatecha normal tah a anei jeh chun, numeinu jong hin cha abana ahin kinei kit ding jong hi normal tah a kinei kit nante ti chun kinepna ana neiyin ahi. Aman jong nao ahin vop kit in, nao ahin vop a, naosen hung pen kit ding jong chun ajipa chun kipah tah in hospital a chun ana puilut in ahi. Hiti chun naosen chu ahung peng lha tan ahile, achapan ajipa le nurse ho jong chun ave uvin ahile, akicha lheh jengin nurse ho, doctor ho jong chu koima chun naosen chu ana tham ngam tapouvin, ajipa jeng jong chun amu doh doh chun ajinu chunga chun alunghangin, ajinu koma hiche naosen hi hoilai nalah ham, hiche naosen hi iti kah a nasep ham, thilha naosen ahi bouve, thilha ahi bouve, thatdoh inlang, ana paidoh paipai o tin ajinu chu gamtina chun ahouse in, ajinu koma jong chu, hiche thilha nanei hi kei vang kakicha mong mong e, in hung kile kit taponge tin ajinu koma chu aseiyin ahile, Ajinu jong chun ajipa lunghanna chu ahethem in, apetna dinga kicha hen lang genthei hahsa kisa jing jongle, acha chu acha ahin, hijeh chun phat khat tengle alung kihei in tin, alungdam nante tin, ajinu jong chun agel in, hinlah ajipa chu avah amang paipai in, hiche ni a naosen anei ni a kona chun ajinu kimupi kit talouvin mun chom a chun apot mang tai. Naosen chu la koima chan atham nom pon, doctor ho jeng in jong atham nom pon. Nilhah phat chun hitia genthei hahsa tah a um lai tah chun mi khat chun kihongphal tah a ahung kithopi in, naosen chu pon ho a chun achun in, agari a chun a in gei u chu agathah lhung in ahi. Ajipa in la ajinu la dalha ta, ajinu la naosen nei jeh a, chate toh um jeh a chu na phatecha atong thei pon, natohna manphat jeng jong anei pon. City sunga kimanchahna chu sum aletna a expensive val jeh chun, aman jong upai dang anei lou phat chun, thinglhang kho ahung chendoh nau, ahung seilet nau lang chu thah jot kit ding chun aum e. City sunga um u chun akhamkham a chun amaho chun kimanchahna ding ana nei jiuvin, ahou val lou vang u chun, hinlah ajipan adalhah a, achate jouse aman akivetna, naosen khat in tabanga um kit le, inking invel ho seiset le mudam a achan jeh chun upai dang neilouva athinglhang kho lang uva chu ana kichon u ahi. Amahon jong local hospital ho a naosen chu agavetsah jiuvin ahile, local hospital ho chun upai dang anei ji pouvin, itiham khat na upai kanei khah leu, na number kahin call ding tin asei jiuvin, numeinu jong chun kinem tah in asun ajan in hospital langa kona call ahung ding chu angah jing jin, hinlah khatvei cha hospital hon ahin le call khah ji pouvin ahi. Numeinu hin ichan a genthei le hahsat athoh ding tam ti ho hi igel le ingaito le, eiho genthei hahsatna thoh ho toh hin tehoi vang chu ahipoi. Alaiya ama asopipa, a cousin pa jong hin naosen chu chendamna ding chun pan ala jingin, akithopi nom jing jin, hinlah ama hi lekha sim sang lou, chihna thepna neilou hijeh hin sum le pai hol jong athem pon. Ichan a kithopi nom vang chun naosen chu ana jendam jou ji pouvin. Tua houlimnu hi anuneo ahin, anuneo jong hin hiti hin asei e. Kachanu hin naosen kakhosung uva ahin polut chun kakhomi ho geiya hin ana lunghang uvin, khomi ho jeng jong, keima jeng jong, anuneo jeng jong kakicha in, leiset chunga hitabanga mihem um ham tin kalungdong lheh jengin, hinlah upai dang kanei pouvin, kasopinu mama ahijeh chun kapai theilou jeh un, keiho hin kasin uvin tuhi kaumpipi leu, keiho a dingin aphatna khat chu angaidan in ahung umdoh tai, hinlah khosung mi ahilouleh khopam mi ho ahung uva amudoh teng leu, amaho hi akicha na ji lai uve tin asei e. Naosen nu ma, naosen anung anai tamtah nei ahijeh chun ama hin sum le pai jong akihol man ji pon, asopi u le nao hon neh le chah anchang ho athah khompeh ji ho hi akihon jin, genthei tah in hinkho hilai hin amangin, achate tuition fee, school fee jeng ho jong aman kipeh jou ji louvin hinkho hi amang e. Tua hi naosen hin jendam mong mong ding itile foreign a gampam a jen ding ahin, hiche jen kitna dinga jong chu sum ijat ham lut kit ding hin anei agou u toh hin itile chun atuh mong mong pon, hijeh chun amaho hin naosen hi gampam a jen nom lheh ji vang uva hin sum le pai langa hi alhasam uvin, ahitheilou thil dan a chun aum jin ahi. Hiti ahin, laiya minu le chate genthei hahsat athoh nau chu leiset chunga gentheina jat tampi kithoh jeng jongle, leiset chunga hiche nu in gentheina athoh hi ahah loi hinte tin kagel e. Huteng le naosen hi nangho gel a Pathen phattheibohna achanna hintem, ahilouleh vangsetna gaosapna thilha peng ahintem tia nagel uvam, hoiche pen chu ahidem ti chu comment a hin sei ding uvin kahin tem uve.